үйгө эрте кайтышат. Чыпалагын тийгизсең апасына айтышат. Көчөнүн балдары мурда мындай болчу эмес. Биздин кезде жигиттердин көзүнө жаш болчу эмес. Көчөнүн балдары үйгө эрте кайтышат. Чыпалагын тийгизсең апасына айтышат. Биздин класстын эң окумуштуулары десеңер окшойсуңар. Ошондой окшойт, Жигиттер эттен сабак коелук, 11 жыл окудук. Мектепке бир жолу барып койгул, эртең акыркы күн. Кийин бирибизди көрөбүзбү, аягын тагдыр шешет. Эртең бир жакшы өтүп, учурашып. Эми досум өз жолуң менен кете бер. 11 жыл бирге окудук досум. Азыр окугандар заман болуп калды. Өзүңөр билесиңер, өзүңөр өткүлө дагы жигиттер. Життер 11-да бүттү аткенбиз. Барсак барып коелу. Никому не нужных дорогах мы валим боком, боком. Всегда на уровень выше, но помним, что мы все под Богом. Living la vida loca в этом мире жестоком. Мы у истоков, эй. Акулы вышли на охоту. Наше серебро, бро, дороже всякого золота. Выдержим все испытания, выдержим удары молота. Никому никогда не давали повода, даже когда было по нулям. Мы смогли расставить все по местам. Мы каждый день. Alğaçqı appak barak defteri Esimde ecekeler mektebim Jetelep koldan alıp gülün alıp Altın apam birge barıp Açılıp mektep eşik bilim beşik Bir gün anan birinde Жазган окуган мектебим эч бир эсимден кетпеди Танбас курбулар досторум издеп сиздерге жетпеди Саналып күндөр өтүп коштошуп Сагынып миң жылдарга достошуп Бактылуу кандай юбар Сабакка даярсыңарбы? Манайыңыз жакшыбы? Бүгүн сабакта кимдер жок? Бүгүн бизде Кайрат жана Асил дагы сапар жок. Бирөө себептүү, калгандары себепсиз. Бүгүнкү өтө турган темабыз келечекке карай жол деген. Ар бир кесип бардактуу дегендей эле, ар бирибиздин келечекке койгон максатыбыз, келечекке койгон сүйгөн кесиптерибиз бар. Кыскача өзүңөрдүн сүйгөн кесибиңер боюнча айтып койсоңор, ким эмне болгусу келет, ким кандай кесип тандагысы келет да? Ошол боюнча айтып койсоңор. Мисалы, Режептен баштайлычы. Режеп, сен келечекте ким болгуң келет? Мен келечекте хирург болгум келет. Анткени хирургдар адамдардын өмүрүн сактап калышат. Мен келечекте лингвистик болгум келет. Анын себеби мен тилдерге кызыгам көбүнчө, ошондуктан бардык тилди үйрөнүп, мисалы, дүйнөнү кыдыргым келет десем болот. Мен келечекте дизайнер болгум келет. Кийимдердин жаңы стилин, моделин жаратып саткым келет. Бренд чыгаргым келет. Мен келечекте ден тарбия мугалим болгум келет, анткени балдарды маштырып, башка жактарга алып чыгып, эл көрсөтүп, жер көрсөтүп, ошол спортчу балдар атышганга аракет кылып. Мен келечекте стюардесса болгум келет. Стюардесса болуп көптөгөн мамлекеттерди кыдырып, жана көптөгөн адамдар менен таанышып, элибизге, Кыргызстанга жардам берип келечегин салгым келет. Азаматсыңар балдар, бардыгынын өзүнүн сүйгөн кесиби болот, Демек биз кесибиз менен
мекенибизге кошкон салымыбызды күтөт алат экенбиз. Ушул сүйгөн кесиптериңерге ээси болуп, мекенге кызмат кылып жүрө бергиле, азаматсыңар. Жеке сизди чакыртат. Нормал, копал, куда подевался, напал, ну-ка подрывай задок по делам. Бездари рейса в шум балаган, догорели фонари, торопит космон. Как вам знак, тропа бам-бам-бам. На дворах этикеты спам, эти петли зла, никогда не вам. Под тросами родители за ствол, перезаливай многоликий эсфол. Доброта купила меня неспроста, ты уверен сам, это придешь в пол. Заробит, это то подпад. Я не сдамся, камон, я не сдамся, камон. Все те лучи, что вокруг, банды собирает в лук. На атаках ставит блок, на бандитов жмет курок. Я тот, кто ходит наперед, и мне не важен твой урок. Слушать много я устал, панда умней по годам. Панда много что сумел, хейтер мутит беспредел. Это кто такой простой, что при встрече побледнел? На короне ваш пахан. Мына балдар эми бүгүнкү силер менен эң акыркы болгон классик саатыбыз аягына чыкты. Бардыңар сүйгөн кесибиңердин ээси болуп, турмуштан адашпагыла, өз жолуңарды таап, келечекте жакшы адамдардан болушуңарды каалаймын. Эртеге эң акыркы коңгуроо аземи болот, салтанаттуу кече болот силер менен. Эртеге кечикпей саат 8-де мектепте болуп калабыз. Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий. И бегут по теплым лужам босоногие девчонки. И уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит моя память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю. Мы учились, мы влюблялись, и с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю.
больно. Школа, школа, я скучаю. Maybe it's the way you say my name. Maybe it's the way you play your game. But it's so good. I've never known anybody like you. But it's so good. I've never dreamed of nobody like you. And I've heard of a love that comes once in a lifetime. And I'm pretty sure that you are that love of mine. 'Cause I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you would be mine, mine. And I see forever in your eyes. I feel okay when I see you smile, smile. Wishing on dandelions all of the time, praying to God that one day you'll be mine. Wishing on dandelions all of the time, all of the time. I think that you are the one for me, 'cause it gets so hard to breathe when you're looking at me. I've never felt so alive and free. When you're looking at me, I've never felt so happy. And I've heard of a love that comes once in a lifetime. And I'm pretty sure that you are that love of mine. 'Cause I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you would be mine, mine. And I see forever in your eyes. I feel okay when I see you smile, smile. Wishing on dandelions all of the time, praying to God that one day you'll be mine. Wishing on dandelions all of the time, all of the time. Dandelion, into the wind you go. Won't you let my darling know? Dandelion, into the wind you go. Won't you let my darling know that